АллахӀ Дала пайхамаре ду аьлла, Мухьаммад Набулуси бохуш волу Ӏеламстага дуьйцу. АллахӀ Дала жима а волуш, къона а волуш, тоба а дина, Делан дин тӀехь нисвелла хилла волуш волу сагал а дукха дезаш хӀума дац боху. Жима а волуш, АллахӀ Дала бохучунна тӀехь сецлаьтташ хилла волуш волу жима сагал а Дала дукха дезаш хӀума дац боху. Малайкашка куралла йо аьлла-кх Дала. Малайкашка куралла йо-кх: «انظروا إلى عبدي», сан лайне хьовсийша, олу АллахӀ Дала малайкашка. «ترك شهوته من أجلي», шен дегӀан безам ша бахьана долуш битира-кх оцу шен лайно, хьовсийша олий, жима волуш волу, къона а волуш волу, шена муьтӀахь волуш волу шен лайца куралла йо АллахӀ Дала малайкашна. Цул йоккха сийлалла хӀун хир ю? АллахӀ Дала кегийчу нахе боху вай иза къаьсттина. АллахӀ Дала жима сагал тоба а дина, Делан дин тӀехь сецна хилла волуш волу жима сагал а дукха дезаш хӀума дац а бохуш хилча, Дала оцу жима сагаца малайкашна куралла еш хилча, цул йоккха сийлалла хӀун хир ю? Цул боккха кхаъ хӀора бу жима сагана бусалба дин тӀехь саца, бусалба дин тӀехь латта. Кхано къанвелла, ахка ша лелалуш дерг лела а дина, шен хиг лела а дина, цул тӀаьхьа бусалба дине веанарг, иза цхьа а шеко йоцуш, иза Далла гергахь сийлахь веза ву иза, делахь хӀара бераллехь дуьйна дахь, жималлехь дуьйна дахь, Дала ца магийначунах ларлуш, Дала де бохург дан а гӀерташ хилла волуш волу, цуьнга кхочур вац иза. И сийлахь ву Далла гергахь, и лекха а ву Далла гергахь. ХӀунда аьлча уггар шен дегӀан дезачу хенахь, уггар шен дегӀан самукъа долучу хенахь, ша санна болуш болу шен нийсархойшна юкъахь сакъералучу хенахь дерриг Делан дуьхьа дита а дитина. Деррига а сакъерар, Дела реза воцург Делан дуьхьа дита а дитина, Делан дин тӀехь хьавеана хилла волуш волу саг АллахӀ Дала цхьа дика доцуш витар волуш вац иза. Цхьа дика доцуш витар волуш вац иза. Цхьана Ӏеламстага дуьйцу, шайн махкахь 100 шо кхача, 2 шо кхаьчча 100 шо кхочур долуш, 2 шо даьлча 100 шо кхочур долуш воккха Ӏеламстаг вара боху цо. Оцу шен къаналлица я букар вахана а вацара иза, я бӀаьрса эшна а дацара цунна, цунна багара ша мел йолу церг шен церг а яра цунна. Оццул Дала ларвинера иза, могушалла Дала латтийнера цунна. Шен цхьа жима саг йича аьлла хиллера цо оцу жима сагига: «ХӀай шен мутаӀелам, кхунна царна хьоьхуш, кхунна мутаӀелам а хилла иза. Хьан да а шен царна дешна хьуна, хьан дена а ша хьехна хьуна, хьан ден дена а ша хьехна хьуна, хьан ден дена а ша Ӏилма хьехна хьуна», — элира цо. Оцу жимачу кӀанта: «Дала хьо иштта могуш латтор бахьана хӀун ду?» — аьлча, оцу Ӏеламстага элира боху цо: «Ша жима волуш хенахь, ша къона волуш хенахь АллахӀ Дела ларвира ша, ша воккха хилча Дала ларвеш ву ша. Шен жималлехь ша Дела ларвар бахьана долуш, шен къаналлехь Дала ларвеш ву ша». Жима волуш, ахка дина хилла долуш долу Ӏибадат Далла гергахь сийлахь ду, АллахӀ Деле верзар жима волуш бераллехь, уггара шена сакъера луучу хенахь и Делан дуьхьа дитар, и Дала доккха хилла долуш долу диканца бекхам бийр болуш хӀума ду иза. Иза Ӏеса лелаш хилла волуш волу саги цхьатера хир ву боху, и бакъ дац. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала дерриш а ялсаманин чу кхачадойла вай. Вай мел Ӏеса делахь а, адам гӀийла хӀума ю, адамера ледарло а йолу, Ӏесалла а йолу, Дела реза воцург долу, делахь а АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш ду-кх вай дерриш а, цу ялсамане кхача шовкъе ду вай. Ахь цу ялсамане кхача шовкъе хилар бахьана хӀун ду вай? Оцу чохь вайна Делан элча гур ву, Делан элчан асхьабаш гур бу. Ахка вай махкахь хилла, вайна бовзуш хилла болуш болу вай дика нах, вай Делах кхоьруш хилла болуш болу Делан гергара нах, вайна дукха а безаш, ахка вайна цаьргара дуккха пайда баьлла хилла болуш болу и дика нах гур бу, йоккха сийлалла ю-кх иза. МуьлххагӀа бусалба саг шега сатасса хьакъ долуш хӀума ду-кх иза. Делан элча гур ву, цхьана сагига, цхьана Делан гергара сагига ялсаманен куц хӀоттадехьа аьлча, Делан элча ву-кх цу чохь аьлла-кх цо. И куц кхачаме ду-кх аьлла. Делан элча цу чохь хилар кхачам бу-кх вайна массарна а, оцу чу вайна даха лаар, цу чу даха вай шовкъе хилар.